Governu aloka orsamentu ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia, 28 de novembru tinan ne'e, hamutuk 460.000. Sekretáriu Jerál Komisaun 28 de Novembru, Jacinto Rigoberto, ba jornalista sira iha konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun enkontru Ministériu Administrasaun Estatál, tersa-feira ne'e. Nia informa, preparasaun ba komemorasaun 28 de novembru daudaun ne'e atinje ona 80%, no sesaun ida-idak hala'o sira-nia servisu iha terrenu preparadu ona, inklui sesaun hasa'e bandeira halo hela treinamentu. Enkuantu orsamentu ba komemorasaun loron proklamasaun tinan ne'e por volta de 460.000 dólares amerikanu. Obrigadu. Ita-nia preparasaun ba 28 de novembru, ita haree katak hela de'it semana ida ona ita tama ba 28 de novembru ona. Preparasaun kuaze atinje 80% ona. Konvite distribui ona kuaze 80%. Hela de'it uitoan para atu kompleta. Seksaun ida-idak hala'o sira-nia servisu iha terrenu preparadu ona. Seksaun kona-ba hasa'e área bandeira nian, mós sira halo hela treinamentu i sira akomoda iha fatin ne'ebé maka permite ba sira para halo sira-nia treinamentu. Mobilizasaun palku ho tenda komesa atu mobiliza agora ba Palásiu do Prezidente para aban ho bainrua hodi hahú monta ona. Orsamentu ba komemorasaun loron ida-ne'e por volta de 460.000. I orsamentu sira-ne'e fahe ho nia deskrisaun. Balun fahe direta aloka ba kada seksaun, liuhosi, aloka ba kada seksaun, i balun liuhosi prosesu aprovizionamentu. Tanba ita-nia regras aprovizionamentu maka hanesan ne'e duni. Kona-ba tomada de pose ba xefe suku eleitu sira, nia afirma, sei la konsentra iha fatin ida, maibé sei hala'o iha kada postu administrativu, no Primeiru-Ministru no Ministru Administrasaun Estatál hasai ona despaxu atu nomeia kada membru governu ida-idak sei partisipa iha eventu rua ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.